tere taas teadushimuline raketisõber, kes sa järjekordselt oled leidnud oma tee Rakett 69 veebisaadete juurde. Täna uurime, mis on räsi ja kuidas sellest ahelat kasvatada. Jaan, Kristjan ja Kaspar. Võrgus tekkis probleem ja selle tulemusena saabusid internetipangast 8 tehingut vales järjekorras. Igat tehingut iseloomustab andmeblokk tahvelarvutil. Seal on tehingu andmed, kontrollkood ja tehingu räsi. Viimane korrektselt saabunud tehing on teil aga juba teada. Nii et kes esimesena taastab tehingute õige järjekorra, ongi finaalis. Võistlejatele on ette antud erinevad plokid ning need plokid tuleb omavahel siduda, kasutades räsi funktsiooni. Vaatame nüüd lähemalt, missugune on see räsi funktsioon, mis võistlejatele ette on antud. Selles räsi funktsioonis liidetakse kokku 2 arvu, võetakse arvu ristsumma ning liidetakse siis veel 1 arv. Ja see ongi kogu matemaatika, mis siin tegema peab. Kelle jaoks ristsumma on võõras termin, siis siin all on öeldud, mida tähendab ristsumma. Teeme läbi ka ühe ristsumma leidmise näite. Olgu meil kolmekohaline arv 123. Selle arvu ristsumma on võrdne 1 + 2 + 3 võrdub 6. Seega arvu 123 ristsumma on 6. Lihtne ühekohaliste arvude omavaheline liitmine. Kui nüüd teame, kuidas seda räsi funktsiooni arvutada, räägime pisut täpsemalt, mis asi on üldse räsi funktsioon. Räsi funktsioon on seesugune funktsioon, mille sisendi põhjal on väga kerge teha valmis väljund ehk funktsiooni räsi, kuid selle räsi põhjal on pea võimatu taastada seda esialgset sisendit. Ehk siis, kui meil on arv 123, siis saame me suhteliselt lihtsa vaevaga leida tema ristsumma, kuid kui meil on ees ristsumma, milleks on 6, siis selle põhjal öelda, et esialgne arv oli 123, on väga raske, sest neid arve, millele see konkreetne ristsumma vastab, on väga palju. Näiteks saame ristsummaks 6 ka järgmiste suvaliste arvude puhul. 105, 222, 42, 101 400 või ka 6. Seega me ei saa alati selle ristsumma põhjal öelda, mis arvuga oli esialgselt tegemist. Küll aga saame väga lihtsalt valideerida, kas see esialgne arv vastab sellele räsile. Ning see on ka räsi funktsiooni peamine tunnus. Ühtepidi saame väga lihtsalt arvutada välja funktsiooni räsi, kuid teistpidi sellest räsist esialgseid andmeid taastada ei saa. Olles nüüd varustatud teadmistega räsi funktsioonist, hakkamegi blokke üksteise järgi ritta seadma. Kõige esimene nii-öelda nullblokk on meil juba võistlejatele ette antud. See, mis on selle ploki andmed või kontrollnumber, ei ole tegelikult oluline. Loeb selle ploki räsi, sest et iga uue räsi arvutamisel on meil vaja kasutada ka eelmise ploki räsi. Seega võtame selle ploki ning hakkame nüüd otsima ülejäänud ahelat. Kui harilikult räsi ahelat kasvatame, siis lisame siia uue ploki andmete ja kontrollnumbriga ning arvutame selle järgmise ploki räsi ise välja. Praegu on meil aga kõik räsid juba välja arvutatud ning peame taastama õige plokkide järjekorra. Nii nagu räsi funktsiooni puhul on ühtepidi selle arvutamine väga lihtne, kuid teistpidi on järeldusi palju raskem teha. On ka siin selle ahelaga. Kui meil on teada, et esimese ploki räsi on 2, siis kuidas paika panna järgmist plokki? Väga raske, me peaksime läbi proovima kõik erinevad plokid ja vaatama, kas nad sobivad siia. Võime seda proovida mõne üksiku plokiga. Proovime seda läbi plokiga, kus andmete koha peal on kirjas number 5 ning kirjutame ülesse nende arvudega räsi funktsiooni. Räsi ehk 12 peaks olema 5 ja eelmise ploki räsi ehk 2 summa, ristsumma. Sellele lisandub veel kontrollnumber ehk 8. See tähendab, et võrdluse vasakpool on võrdne 12-ga, võrdluse parempool on ristsumma
7, mis on 7, millele liidame veel 8, mis võrdub 15 ning nagu me näeme, siis 12 ja 15 omavahel võrdsed ei ole. Seega, see plokk siia ei sobi. Nii võime läbi proovida kõik järgnevad plokid, kuid see võtab tohutult kaua aega ning meid kiirelt õige tulemuseni ei vii. Seega, proovime sellele ülesandele läheneda aga hoopis teiselt poolt ning hakkame ahelat taastama tagant poolt. Et seda kohe korrektselt teha, peaksime teadma, missugune on ahela viimane plokk. Seda me paraku ei tea, kuid tegelikult võime hakata ahelat tagantpoolt ettepoole taastama ükskõik millisest plokist. Sest ühel hetkel jõuame enda ahelaga lihtsalt 0 plokini välja ning valime järgmise suvalise ploki. Sealt ahelat taastades jõuame aga selle esialgse ahelani ning nii saamegi tükkide kaupa taastada kogu ahela. Seega selle asemel, et kontrollida, milline plokk sobib esimesele positsioonile, teisele, kolmandale ja nii edasi, võime võtta suvalise ploki, näiteks selle sama, millega praegu arvutusi tegime, ning leida, missugune plokk sellele peab eelnema. Ning sealt hakkamegi seda ülesannet vaikselt lahti harutama. Selle ploki räsi on võrdne 12, seega saame jälle võrdluse vasaku poole juba üles kirjutada. Ploki andmeteks on number 5 ning seda, mis on eelmise ploki räsi, me veel ei tea, nii et tähistame selle suvalise tundmatuga, näiteks X-iga. Ja nüüd olemegi kirja pannud võrrandi. Ristsummat tähistan siin lihtsalt lühendiga RS. Võrrandi lihtsustamiseks lahutame mõlemast poolest 8. Näeme, et ristsumma väärtuseks peab olema 4. Võime proovida mõelda, missugused arvud annavad ristsumma väärtuseks 4 ning hakkame alt üles minema. Meil on 4, 13, 22, 31, 40 ja rohkem kahekohalisi arve ei leidugi. Kui mõni nendest arvudest moodustubki selle ploki andmete ja mõne muu ploki räsi summana, siis oleme leidnud õige ploki. Antud juhul näeme, et eelmiseks plokiks sobiks ideaalselt selline plokk, mille räsile vastab number 17, sest sellisel juhul peame ristsumma leidma arvust 22 ning saamegi selle ristsumma väärtuseks 4. See aga on tõene ka meie räsi funktsioonis. Seega saame öelda, et sellele plokile eelneb plokk, mille räsi on 17, andmed 87 ja kontrollnumbriks 3. Nüüd on 2 plokki omavahel järjestatud ning liigumegi jadas tagurpidi edasi. Vaatame, mis võiks olla plokk, mis eelneb plokile, mille andmed on 87. Ning näeme, et sobiv eelmine plokk võiks olla plokk, mille räsi vastab numbrile 9, andmed numbrile 16 ja kontrollnumber numbrile 5. Lohistame nüüd ka selle ploki enda õigesse kohta ning vaatame, kuidas kasvaks ahel edasi. Nüüd jõudsimegi 0 plokini tagasi. Seega peame nüüd ülejäänud alles olevate plokkidega täpselt samamoodi toimetama. Võtame ühe suvalise ploki ning leiame, mis on talle eelnenud plokk. Kui näeme, et talle eelnenud plokk on juba kokku pandud ahela viimane plokk, siis võtame jälle suvalise alles jäänud ploki ning jätkame seda sama protsessi, kuni kõik plokid on üheskoos terviklikus ahelas.
Proovi nüüd ka need viimased 2 plokki ise matemaatiliselt välja arvutada ning õigesse kohta ära paigutada. Täpselt nii laheneski meie räsiahela ülesanne ja täpselt nii hoitakse turvaliselt pangas meie tehinguid, meie paroole, meie raha.